Anımı anlatıyorum. Şimdi biz Adana'ya babamın iş yerinin tatil yerine gittik sene 2017 falan. Sonra orada benim birkaç tane arkım vardı. Tabii o zamanlar benim kendimi çektiğim bir kanalım vardı. Tabii o zamanlar veletim ZHSGSHP. Sonra dedim ki hadi video çekelim. Sonra videoyu açtık falan sonra oradan bir kız baya bir heyecanlandı sonra videoda dedi ki İlk kez bir kanalın videosuna çıkıyorum ünlü oldum dedi şu an gülmekten öldüm. Neden derseniz o zamanlar sadece 40 abonem vardı ve onların çoğu da tanıdık zaten. Neyse bye bye princesler sizi seviyorum.